Flu atau batuk memang bikin gak nyaman, tapi tenang. Kamu bisa bantu tubuh pulih lebih cepat dengan beberapa langkah sederhana ini. Pertama, istirahat yang cukup. Saat flu, tubuh butuh lebih banyak waktu buat memulihkan diri. Jangan dipaksa kerja terus ya. Tidur cukup, bantu imun melawan virus. Kedua, perbanyak minum air hangat. Air hangat bantu mengencerkan dahak, meredakan tenggorokan, dan menjaga tubuh tetap terhidrasi. Ini penting banget buat mempercepat penyembuhan. Ketiga, makan makanan bernutrisi. Pilih makanan ringan tapi penuh nutrisi, seperti sayur, buah, dan tentu saja Etawaku Platinum. Susu kambing ini bantu memperkuat daya tahan tubuh, menenangkan tenggorokan, dan mendukung proses pemulihan secara alami. Keempat, hindari minuman dingin dan gorengan. Saat batuk, hindari dulu makanan atau minuman yang bisa memperparah iritasi tenggorokan. Ganti dengan yang hangat dan menyehatkan. Ya, kelima, uap wajah dengan air hangat dan minyak esensial. Menghirup uap bisa bantu melegakan hidung tersumbat dan mengurangi sesak di dada. Tambahkan minyak kayu putih atau eukaliptus untuk efek maksimal. Pulih lebih cepat itu bisa, asal kamu tahu caranya. Istirahat, nutrisi, dan pastinya dukungan dari Etawaku Platinum yang bantu jaga imun dari dalam.